folau, malo foi galulue i lenei aso i le mamalu lautele o le tatou atunuu. Ia manatu ia o le a tofa ia i malae e pei o le tala e fai i maota o aiga, lau tapuaiga Samoa, ia ae faapito fala ia i le tupe fai ai sa matou tala i lenei tauafiafi i lau faafofoga maua ma le tapuai mai i le faaopoopoga o le tatou polokalame masani lenei, Fofola le Fala ma le Alii Palemia o le Malo o Samoa. O lea foi ua maua i ai lo tatou avanoa, aua lau tapuaiga le atunuu pele, ina ia sufi le tofa, faaeva foi i malae lona finagalo ma le malelega, ia aua le atunuu ma lau faafofoga mai ma le tapuai mai i mataupu o lo o tapisa ai lo tatou atunuu ma vesia ai lo tatou foi faigamalo i lenei vaitau o le soifuaga. Ia, malo le soifua manuia i lau Afioga i le Palemia, Samoa lea ua aga mai le maimoaga i le vale taofi agatonu lava, ia, i lau Afioga lana tapuaiga i se saunoaga ma le tanoa, ia, ona faagasolo ai foi lea o le ta faasoa i lenei afiafi ma le agaga faaaloalo lau Afioga. Malo le soifua manuia Tapuala. Faafetai. Faafetai i le Atua ua taulia mai foi lenei afiafi matagofie. Malie. Uma foi o lenei vaiaso e faiva ma tiute ma galuega. Ia, faafetai i le Atua mo le valaauina aemaise le faasoasoaina o le tatou taimi. Ai. Faatalofa atu Samoa i lau maimoa mai foi i lenei foi ituaso o le tatou polokalame aloaia masani sa tatou taupule ai o afiafi o Aso Faraile. Ia ua manatu e faamamalu pea le aso maliu. Malie. Ia manatu ai lea ua faaaogaina ai lenei aso Toonai. Ia e tauave ai le tatou polokalame. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo, tapuaiga mau, maimoa mai o si o tatou atunuu. Po o fea lava o maua mai ai lenei faasalalauga, po o Samoa nei po o atunuu mamao. Malo le soifua manuia, ia malo foi le lagi mama, fitaituga aua faiva, tiute ma galuega sa feagai ai i lenei vaiaso. Ae malo le soifua manuia, Tapuala. Ioe. Faatalofa atu. O le taufai Le faamalo agaga lava. faaaloalo. Faamanuia foi le eseta i lau Afioga i le Palemia o le tatou Malo. Ia e moni a au lou finagalo. Nafi sa tatou i ai, ia, o lea ua maua sia laolao e talatala ai le ato ponapona i lau Afioga. Ia i nisi o mataupu o lo o fia maua i ai se maninoga. Ae le taofi o le a ta amata atu ia i nai mea na tutupu i lenei vaiaso. Tai. O lea ua maua le faamatalaga lau Afioga i le Palemia, ua talia le talosaga a le sa avea ma Sui Palemia, le Tofa Toelupe, e toe iloilo le faaiuga ua aumai i lana mataupu. Ia, ou te iloa foi o se tali lelei foi aua le e faamama avega aua e le faigofie lau Afioga lau pitolaau ua tausoa i lenei taimi. O le a se finagalo o lau Afioga i le Palemia? Ia, e lagona lava le agaga faagaeetia ma le agaga faafetai foi i le Atua, ia ona o le tala foi na aumai nei i le aoauli. Ua talia le tulaga sa tuuina atu ai le talosaga toe iloilo o le mataupu lenei. Ae o le vaiaso lenei, ia, sa fefulifulisai faalaau mamafa ai le Kapeneta i le mataupu lenei. E le i faigofie si a matou taumavae ia ma le Afioga i le Sui Palemia. Malie. Ia Toelupe. E le taugofie foi pe na talatalanoa ona e fai si ogaoga o aafiaga mo le Malo. Malie lava. E le laitiiti la i lou talitonuga faataitai ona o se tagata na ave i ai lau faamuamua i le fesoasoani ma le lalago mai ia laua Mulipola. Ia, ma i ai le tulaga foi lea a ou le i ai, o ia e tauavea le galuega. Malie lava. Ia, ma e le laitiiti le mafaufau loloto i mea ia. Aua e silafia foi e uma le faatautoga i lua vaiaso talu ona uma le faatautoga ou alu ese ma le atunuu. Moi lava. 8 vaiaso, 9 vaiaso o taotolia i Niu Sila. Mo. A o le galuega sa tauave e Toelupe, Mulipola, ia ma le aiga Minisita ma le Kapeneta. O manatu na e foufougata ai se manatu i le mea ua tulai mai. Malie. Ma o i ina na fautua ai le mafaufau e le faigofie. Ia, ua tupu mai nei le faafitauli i le Faamasinoga pei ona ou fai atu. O le va lava ia o le Fono Faatonu. Pule Faatonu ma le Faamasinoga, tausi lava le va lea. E foi se agaga e faataumatatao. O le a le iuga ua aumai lea na ou taua ai muamua foi au polokalame le Malo, faaaloalogia ona o le va nonofo lea ma le fealoaloai lea a le Faamasinoga ma le Pule Faatonu. Ae sa i ai lava le mafanafana ma le agaga faamalosiau ia Toelupe, onosai. Onosai e le po pea se nuu. Sau taeao o le malamalama e saili ai tulaga o mea ia e i ai le talitonuga, e i ai le isi laasaga lelei. O lea la na i ai le tulaga, tatau ona ave nisi mataupu i le Faamasinoga ina ia saili laveai. Leaga lea ua sau le iuga ua faaleaoga le nofoa. A lea ua toe fai le tofa Toelupe e me'i ese ma le Kapeneta. E le faigofie, e le taugofie. It cost his career as a politician. It tele le mea. Ia ui o lea, e le i mate le faatuatua. E i ai lava le tulaga o le faamoemoega mo tolotolo o nuu lelei. Ia lea lava la sa tapena, le Aso Gafua la na mavae nei, na faatonuina ai loia a le Vaega Faaupufai, tapena le mea lea. Tapena le talosaga e ave e taofi le iuga. Ia se i faatino le tulaga o le isi lauliliuina i tulaga o se talosaga e ala i le tatou faavae o le Malo e silasila ai le Faamasinoga pe faamate o talafeagai le iuga lea ua aumai. Ia ui o lea, faafetai i le Atua, o lea ua aumai le tali i le aso, ua taofia le faataunuuina o le iuga seia maea suesuega. Ia ma e leai se isi mea o se faamama-avega i le itu o le Malo. Ona foi lea e mafai lava ona avea Toelupe ma faipule. E mafai foi ona fesoasoani i nisi mea. A o le galuega ia lea ua lafo mai, e fai si tele. Aua o le Matagaluega uma lea sa i aao o Toelupe, o lea ua ou tauaveina. E le laitiiti le Matagaluega a Toelupe, tele. Ia, ma o le agaga lava ia, ia se i saili i le tulaga e maua ai le mapusaga mo ia ma le itumalo, aua e le taugofie foi. O le Sui Palemia, o le Minisita o Galuega Tetele, e tetele matafaioi o Faalapotopotoga ma mea la i ai. Ia, a o lea ua sau le tali muamua, ia, ou te talitonu o se tali fiafia loto, ia ma o se tali foi e maua ai se mapusaga mo ia, aua e le taugofie. E le taugofie, sa ou oo foi i ai muamua i taimi faapea, o lou faamavae ma le Kapeneta. Tasi lava le auga, tausi le mamalu, e te mafanafana, e te mafanafana e i ai le isi laasaga lelei mo le lumanai. Aua e le i taugofie foi lou taimi, le taimi tupu ai mea ia. Ioe, faamavae. Faamavae faalua. Sao le saunoaga. Ioe, e ou fai atu ai ai, onosai. Se i sau taeao malama. Ioe, lea lava na fai ai lau upu foi lele lea na fai foi i totonu o le Fale Fono. I may be down, but not out. And I will be back. Ia o le faamalosiau lena. Sau lava le taimi, ae lava pea le onosai ma faapolepole. O le mea sili ua talia le stake. Ia, tapena lea o isi mea mo le lumanai. O lona uiga i le tofa i lau Afioga i le Palemia, e taoto foi lau faatofalaiga mo se sui seia maea le mataupu o lo o iloilo nei. Ioe. O le ala lea Tapuala. E le mafai ona ou filifilia se isi Minisita fou o le Kapeneta seia vaganaga ua maua le tali o le mea lea. Ma lea ua faaleaogaina le iuga. Ioe. Lea ua taofia. Tusa foi lea e le mafai ona filifilia se tasi e avea ma sui tulaga, sui tulaga ia Toelupe. O lo o faatali le iuga. Ia, e tiga la le tele o le galuega. Ae la ua onosai i le taimi lenei ua ou tapena e faaauau le ma galuega faatasi. Manaia. Ioe, ina ia faataunuu pea le tulaga o le sailiga o le tonu sao o ona aiā faale-faavae, a ua aafia le iuga lea na sau. Malo, faafetai. E se faataitaiga lelei lea ua malele i ai lau Afioga ma tanoa i ai le Palemia i le va feagai. Aua a matau i ai i le la itu, ia lea foi ua teena e le Tofa Lealailepule le faaiuga o la outou mataupu. A o le pito la lea e tau avatu ai se lagona i lau Afioga, ona o lea e faapea mai le taofi ua mama lona igoa mai le faamasinoga lea a outou. A o le a la manino le finagalo o le faamasino, lea foi ua faafofoga Samoa, o lea ua saunoa le faamasino e laga i luga le mataupu lea. Ia, o le toe tuliloaina po o lea ua amata fuafuaga a le Malo mo le mataupu lea lau Afioga? Ia, matau pea le atunuu i le faaiuga na lau. Malie. Aua o lau matau, e lua suesuega na fai. Suesuega na faaletonu na fai, lea e mafua ai lana tau le upu na, o lea e tau ai le upu na faapea e mama ai le suafa o le o lo o tuuaia. Ae le o se saunoaga a le Faamasinoga? Ioe. Ia se i tatou mataitu. Na manino le saunoaga a le Faamasino, e le i lelei suesuega ia e lua, ua mafua ai na tau mama le igoa lea. A o tua atu le faaiuga a le Faamasinoga, toe saili po o ai le tagata na maliu ai le tama lea. Malie. Ia se i tatou mataitu pea, se i faatali le iuga tusitusia. Ona aumai laia se i fesiligia po o fea e taoto i ai. Ia po o fea lava e fetaai i ai taualumaga, o lea ua aumai le tatala a le Faamasino, sue ia maua. Ia. Aua ne i ai se maa. No stone unturned. Na la le uiga o le upu lena. Tele le feau na na aumai. Ia. Ma i le isi suesuega tele lea na manatu e o le tagata valeina. O au. Ia, a tuu ia le isi Minisita la laga ese le mea galue lona manatu. Ia, na ona faatau tafaamuamukali mai o le upu ae le o. Ia. A o au le target. Lou lava. O au le target. Ui o lea, ia, o le a faasolo pea taualumaga a le tolaulauina o le iuga. Pau lava le mea lea, Tapuala, ua ou manatu e tatau lava ona faamanino le mea lea, leaga ua ou vaai atu, e le o malolo Lealailepule i le faaleagaina o le faamasinoga. Mo. Lafo foi upu le faamasinoga. Ioe. Ma o lea e matau laulu sa, ia Samoa. Matau galu foi Salemuliaga i le mea lea ua alu. Oi, a toe fai foi. A toe fai foi le mea o lea ua faamaonia le contempt of court. Ia. A toe fai foi upu na lalafo le Faamasino Sili. A lea la la toe lalafo foi upu le i le isi faamasino lea le afioga ia Talasa Atoa. E le fiu nei tagata sole. Faatoa uma nei atu lava le faamaoniga o le contempt of court. A lea foi ua toe fai foi. Laua ma le isi alii lea e kokikoki mai Ausetalia. E ua pei o tagata e latou te iloa fai ni faaiuga o faamasinoga. Ua ova tele le le migao o le faamasinoga. A lea e avatu lau apoapoaiga i le Attorney General ma leoleo, silasila i mea ia. O fea e malu ai le afioga i le tamaitai faamasino, o lea foi ua toe loke mai mea ia e le tatau ona toe pisa. O le a le iuga ua aumai talia? Ae mo le fiti e tagata ua fiti ua ua iloa. Ia, tapena lelei mai. E le Tupuala, o lau faamuamua i le Matagaluega a Leoleo ma le Loia Sili, o le mea lea. E leai se avanoa o se isi e lafi ai. Sue ia maua le tagata lea. Ma lea foi ua ou iloa le tele o faufauga na fai. E aafia ai ma isi la e faigaluega i le Matagaluega a Leoleo i le taimi lenei. Tele. Latou na milomiloa uma le mea lea na ala ai ona tupu le faamasinoga lea faatoa lau nei. Ioe, aafia uma ai. Aafia ai foi ma e sa Minisita, ma e foi sa Palemia. Ina ia, ina ia ou lavea, ina ia ou lavea, ma ou aafia i tulaga faasolitulafono. O le a la le tali lea na aumai nei? O lau matafaioi, o le fesoasoani i le suesuega mo leoleo. Ae ua ese atoa le mimiloga o le mea ua fai e tuuaia se tagata, e leai. E la la tatou faasolo nei. Ioe, ma o le mea lena e tatau ona faatino. Malo, faafetai. O lea foi ua aumai le faaiuga a le Faamasinoga i le latou mataupu lea na taumafai e taofi le poloketi faamanuiaga mo tagata. Tasi lena itu. O lea ua o le HRPP ma Tuilaepa taumafai e taofi le atinaeina o le atunuu i le poloketi miliona. Matua leai ni mafaufau. Leai se alofa. Leai se tofa lelei o totoe. Ioe, ua e vaai finauga o lea e fai nei. A ua o ia taofi le mea e manuia ai le atunuu. A ua leai ni latou mafaufauga lelei, malolo a lea na ou vaai ai. Na le finauga lea na fai nei ina ua ou fai atu i totonu. Seiloga e sui le mea e oso ai le la. Faatoa ou taitai i le atunuu ae fai mai e le toe umi. Sa faatuatua e falepuipui au i le faamasinoga lea na fai nei. Vaai vai mea ua oo i ai o latou mafaufau. Sa manatu faamaualuga ou te aafia i le iuga lea o le a sau nei. Ia ua nei la. Ua fia valoaga na o le fail, fail, fail. A lea ua tatou vaai i ai, mo le maa e fetaavalevaleai. E lava e pisa e o e muga i luma, a la e malepe malie ifo lava le pati. Fefe le taimi e maua ai. Ioe, ma sofasofa. A lea tatou te vaai i ai. E le mapu le tautala i upu masoa ma upu le mafaufau ma upu faatupu vevesi ma upu faalumaluma ma upu e tupu ai maseiga. A la e fai mai nei, le tuuai mai o Samoa ua pulea le tiapolo. Se i silasila i saunoaga tuulafoai faapenei nei tagata. Ua leai se tapu e fua, leai se, leai se mea tasi. Ua le iloa po o fea le isi mea o le a toe agai i ai upu ma tala. Ioe, a lea lava e avatu lava le faapalepale ma mea uma. Ia, lea la ua tatou oo nei i le mea lea, lea ua fai mai nei, o le a le isi tala o le a toe fai? Lea ua uma. A mea le talia loa le iuga o le faamasinoga. Ioe, ia lea ua o vage e taofi le poloketi miliona. A mea o le a taofi? A mo le o e fai ni latou mea ina ia manumalo e mai fai ni latou mea. E mautinoa ua uma ona tala latou 150. Ua faalogo o le po tala latou kaisa. E le fia o le ao. Aua e mama i luma o tagata. A lea ua faalogo na o tala latou, tala le valuapo. E tele, e ese a tala i fai mai luma, ese le mea lea e tupu. Malo. O le ta i ai pea le faamasinoga lau Afioga i le Palemia. E manatua foi le mea lava lea e te talitali i se faatofalaiga a le itumalo Faasaleleaga 2. A o lea ua matau atu ua i luga foi o le upega tafailagi, e pei ua le omai agai i ai, a la ua faasaga agai i le faamasinoga. O le a se faamalamalamaga a lau Afioga i le mataupu lea Faasaleleaga 2? Ua uma ona ou tautino i totonu o le Palemene le auala e fai ai le mea ma faauma le mataupu lenei. O lea e faatali atu le Malo e faauma le tapenaga o pepa e saini ai maliliega o le mataupu lenei. Ma omai e fai le tala i le mea na tupu. Na omai muamua fai mai, e le talia le ua tofia atu e le Malo e avea ma Taitaifono. Ia, na ou fai atu lea, fai atu vaai, o e soa le pule, a maea na soa le pule, toe foi mai laia. E le i toe foi mai. Ae o i tai Petesa i luga o faaosoosoga a Tuilaepa ma Lealailepule ma le Pati, e fai mai lena ma lenei i le Malo. Ma faifai mai upu mai upu o le Malo, ma lalafo mai loa upu ia e tupu ai le vevesi. Ia, o lea lava la te faatali. Ua uma foi lea na ou fai atu, a tou le fia o mai, o lea la ua alu atu. Leaga e le mafai ona amata se mea se tasi, se i soalaupule mea ia muamua. Ia, ma omai e faauma pepa i totonu o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, e maua ai le latou tupe, peitai Tapuala, e ese le mea na e falo i ai le mataupu. La ou te iloa lelei lava o le faipule, ma le sa avea ma faipule o le itumalo ia Gatoloaifaana, o laua na o lo o taitaiseseina le itumalo, ina ia aua ne i tupu le mea lea e taumafai atu ai le Malo. O le tali la o le mataupu, ia lea foi ua toe sese le mea ua oo ai, ua oo i le faamasinoga. O le a lau tala e fai i le faamasinoga ma faaomai? O lea e faatali le Malo i le faaiuga o tala na fai. O le a le mea o le a oo ai fua i le faamasinoga? Aisea? E manao e tulituliapu lo latou le fia tuu i lalo i le faatonuga ma mea uma o lea e fai atu e le faigamalo. Lea ua mulimulitai uma i ai itumalo Samoa atoa. O ai la, o ai le auvaega lea, tulou lava le faipule ma le o lo o tautau i tua, latou te le talia ai faiga faavae a le Malo? A lea ua talia uma e le 51 itumalo. Malie. A o le itumalo foi. Ioe, o lea lava la ou te faatali, aua ua uma ona ou fai le filifilia e avea ma Taitaifono. Lea ua uma ona fai le isi sese i Petesa, a lea ua fai le isi sese o le agai i le faamasinoga. E le foia la i i le mataupu. E le foia i i. E atili ona toso. Lea la la atili ona toso ma tele ai loa. Aua ma te le nofonofo e faamatala le mafuaaga na ala ai ona taofi le mea. Faapea ma te talia atu i vai latou upu ma tala la e fai. Lea la o e lau leaga au i o, ma lau leaga le Malo i o. Ae maua ai latou. E, ua uma ona tetee i faiga faavae a le Malo. O le tetee i faiga faavae a le Malo, a lea ua ave i le faamasinoga. Malie. Le faatali. Ia, ae ui o lea, ia, e faapena lava. E le mafai ona maua ni mafaufauga lelei e le faipule. Leaga o la e fetosoa'i faapautolo e loi lona finagalo ia i latou o e o lo o faia le faaoloa taua. O le faataataala pea, tuuala pea, agai i le faaiuga a le Malo. Ia lea lava la la taatia faapea. La ou faatalitali pea, atonu e tafa se finagalo o le itumalo, a lea ou te faatali, ua leva ona ou manao matou te faatali. Leva ona ou manao matou te feiloai. A lea faatali. A foi la ua uma ona ou fai atu i le Minisita e a ia le tatou poloketi miliona, tapena pea. Tapena pea, ina ne i avea ni tagata se toalua po o se toatolu, latou te faaleaogaina ma faaleaga ai. A lea ua i, la foi e i ai ma le finagalo o vaa e lua e taofi le poloketi. Ai ma lona finagalo e taofi le mea lea na faaleaoga nei e le Faamasinoga. O ai la lea e taofia le poloketi? Malie lava. Reality, o ai le manao e taofi? Ana o e ave le latou tagi i le faamasinoga e aafia ai ma vaa e lua, e taofi. Ia le ku ai mea o le taofi au. Silasila pea la le atunuu. O lea ou te taumafai atu e faagaioi ma faasolo le poloketi. A lea na o nei a ave le tagi i tai, taofi le poloketi. Lea ua faaleaoga e le faamasinoga. Ia, faamasino mai pea le atunuu. Malie. Ia, i le vaega lava lea, aua e pei o latou ia o lo o i le latou agaga e agai le Malo ma tu mai le la itu e. A ou matamata atu i le tou feiloaiga ma lou ma lou tou afioaga ma le Ekalesia i le osigafeagaiga. A la foi sa aofai mai ai se sui o le la foi itu, aua e pei o le Peresetene ea lea o le la itu o le Vaega Faaupufai. O lea sa aumai lo latou finagalo i lau i le tofi o le Ao o le Malo. Ia pei o lea na e afio atu i le osigafeagaiga. O le a se silasila a lau Afioga i ia mataupu faapenei ma nofoaga o lea e tautalagia ai mea faale-Malo? Ia, Tapuala, o se taimi muamua lea ua ou toe ulufale ai i lou nuu i Falelatai. Talu mai le vevesiga uma i nei taimi, nofoaiga muamua, na ou alu atu ai foi e faaulufale le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, 2020. E le i talia au. Ioe. Ia ou toe alu atu i le taimi o le nofoaiga lenei 2025. E le i talia foi au. E le o ni mafatiaga laiti na ou feagai ma au i le mea lea. Aisea? O tua i Falelatai na ou fanau ai. O lou aiga, o lou nuu, o lou afioaga. Ioe, e malamalama uma i ai le nuu atoa. Malie. Tulou lou nuu i Sasina ma le mea lea ou te sau ai, le aiga lena o lou tama. O le tasi lea pito na ou ola tele ai, Falelatai. Ia, o lou faatoa ulufale la lea, Tapuala, ona o le valaau aloaia mai o le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo, ou te oo atu i le tulaga o le osigafeagaiga. Tele lava mea tetele na tutupu i lena taimi ou te le i alu. Ou te le manao e soli le nuu. Ia, manaia. A o i ai le tulaga Tapuala, o lea e va le fogavaa. Ma oo ai i tulaga e le o taoto lelei le agatonu, ona latou te le o talia. Malie. Ae na valaau mai loa le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ia ou faapea loa, ia atonu o se laolao lelei lenei Tou te feiloai. E toe fai se isi feiloaiga lelei. Ia aemaise, ia o mea tau le Atua. Ia ona ou tali lea i le Afioga, tiga lou pisi. Manatua le aso lea, o le asiasiga faapitoa a le Kapeneta. Ia. E o uma ai nofoaga e 10+. Ia ua ou faamalulu i le Afioga i le Sui Palemia ia Mulipola, sau oe tauave le tatou asiasiga. Leaga e faigata o le malelega a le Ao o le Malo ia ou oo atu i tua e tauave le osiga feagaiga. Ia, e le toe alo foi se tala, ona o lea ua faafofoga le atunuu. Ou te le o iloa o la e live le mea i le i luga o le Facebook ma mea uma. Ua iloa uma e le lalolagi upu na fai. Ia, moi la. Ia, o le ala foi lea, tulou lava, ou te le i manatu ai e, tulou lava, e soli le agatonu le alii taeao o le paolo, ia ma le nuu. Ona lea ou te iloa lava ala o mea, afai o lea ou te alu atu au na o le lotu, ua lava le lotu ou te alu atu ai. Malie. Ia na ala ai ona ou taunuu pei o le ta o le 10, taimi lena o le lotu. Ae na ala ona ou ulufale i le hall lea e i ai le nuu ma le ekalesia ma le paolo, o le avega o lau fesoasoani. O le a se mea na ou maua, ia na momoli e fesoasoani i le nuu i tulaga uma o le faamoemoe. Ia, o upu la o le taeao, ia e oso mai loa la ma le tulaga i le mea lena i le Afioga i le Taitaifono o le nuu. Ia, sa i ai lava lou talitonuga, ia, e le tatau ona i ai ni tulaga o agiga o mataupu faapea. Tulou lava, e tautala foi ma le faaaloalo leaga e le tatau ona tuufaatasia mea a le Atua ma mea a le lalolagi i lea taimi. Moi lava. O lou lava lea lagona. Ia, ma ou manatu ai, e pei o le a ese le agaiga o le faamuamua o lea na ave na ala ai ona fai lau tali. Ioe, mataupu e faapolokiki, e i ai lava le taimi e lote ai. Malie. A o le aso lea, o le aso faafeagaiga, o le aso o le osiga feagaiga, tatou o i le Atua. Ia ma le isi itu na ou taofiofi tele ai Tapuala, e pei o le upu foi lea ua tuuina mai le talosaga a le o lo o Taitaifono i le nuu, pei e foliga ua na o au ma le pule o le mataupu lea na talosaga mai ai. Tofiga o le Ao o le Malo. Ioe, ou te faaaloalo tele i le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo. Malie. Ae le o se Ao o le Malo o Falelatai. Tulou lava, o le filifiliga o le filifiliga a Samoa. Malie. Ma ou te taliu foi ae popoe, leaga o lea e filogia le Maota ma le paolo. E le o se mea e filifili na o au ma Falelatai. Malie. E ala lea o lou tali faapea, se i se aso ona ou sau lea fai tatou upu. Faamanino mea ia. Ioe, leaga ou te le manao e tuu i tua le mea lea. A kulikuli au ona toe toso mai lea faapelepele e pei o le faapelega o le Palemia, o le Palemia a Falelatai. Malie. Leai, tau le mea lea ou te sau ai i le taimi lenei. O le itumalo ma itumalo uma e 33 o Samoa, na latou fataina le faaaloalogia o le filifili o au avea ma Palemia o le atunuu. Moi lava. Ae sa le i ai se latou filifiliga mo au. Ia. A lea ua aumai nei upu ma tala e tau ina salani ai le tulaga. Ia aemaise, a silasila nei i le Taitaifono la o le nuu, o ia la e nofonofo i talaga o Tuilaepa. Pea o le Taitaifono ea. Ia, a o fea la le lagolago lea e talai mai nei? O le manatu ea e faataaloga i vai, ia po o se tulaga e i ai le agaga pei o le mea noa. Ou te alofa i le Ao Mamalu o le Malo, pe a faapea o le tulaga lea na ala ai ona aami au i tua. A na ou loa se mea faapea, ou te le alu. Upu sao lava lena. A o lea ou te iloa lelei e mama le finagalo o le Afioga i le Ao o le Malo. O le valaaulia o au ua maua ai lou avanoa. A o lea e loma lou taimi, se e fai fale upu. Ae ou te faatali, se i ai se taimi ona ou sau lea e fai tatou tala. Ae leaga o lea ua agiga i luma o le matamata le atunuu, Tapuala, o le tofi o le Ao o le Malo e filifili e Samoa. Malie. O ai e filifilia? 51 itumalo e filifilia le Ao o le Malo o Samoa. Ma leaga o lea ua uma ona faataoto Tulafono o aiaiga o mea faapea. Moi lava. A o lea la ua fai mai nei faaopoopo, pei o le mea foi lea e fai mai ia te au, fai le mea lea. Ia ma le tulaga lea, o oe e te faia na oe e te faia. Leai. Eseese tagata. Tapuala, afai o le faiga lea sa fai e Tuilaepa ana filifiliga i le taimi ua sola, o le faiga lena faa-Tuilaepa. A o au, e talanoa. Talanoa i le 30 ma ona tupu lea e tu ai le Malo. Ia ma talanoa i le pito la i o. O fea e tasi i ai le filifiliga, o le mea lena e fai. Ae ou te le manao e momoli le mea lea, e faapea mai, e faaaoga lou sootaga faafalelatai, e fai ai la le mea faapea, ua faapea ua na o au lava le pule, o ai lava ou te manao e faatietie, faatietie. E le tatau ona faapena. Ioe, ia ma le isi mea, o fea la e tu ai le sui usufono o Falelatai? O fea? O lagolago le Malo, po o tetee le Malo? O le a le tulaga la e i ai? E manao la e fai le mea e mananao ai, ae faapefea ona atui le Malo? Faapefea ona faatuala le Malo? Ailoga e fetaui lea mea. I oi o lea, ia, lagona lava le agaga faafetai i mea uma o le aso ua iu ma le manuia le faamoemoe. A o lona fatu atoa, na ou sau lava ma lou faanoanoa. Leaga ou te talitonu e le tatau ona i ai tulaga o mataupu faapea e i ai taimi ma ituaso leaga o lea e i ai e faalele, e i ai e matau le atunuu. A alu alu nei la ona faapea lea, ia, leaga o lea ua uma ona fai foi faiga Laauli ma Ma le nuu. Ioe, ma le nuu. Ioe. E faapena le soifuaga ma le vaai a Samoa. Ia tatalo pea ma le loto maualalo lea na fai lau tala, aua le popole i le Ao Mamalu o le Malo. O le Ao Mamalu o le Malo, o le Ao Mamalu o le Malo o Samoa. Ae tatau ona faasaosao muamua mea ia i le va o le lotoifale ma le nuu, ma tama fanau a le nuu, e ia ia. Malo faafetai. Malo le tofa i lau Afioga. O le tausiga foi lea o le mamalu o lau Afioga i le va feagai ma le Ao o le Malo, ia aemaise o le atunuu. Aua ai ne i faatama le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo i le va feagai. Ae faafetai i le toatai o lau Afioga ma lou finagalo. O lea e fasa mai lava le la itu ma latou faapea mai i le maopoopoga, ia aemaise le mea lava lea e pei e amuamu lava i le faigamalo. A o lea ua matau le atunuu ua amata ona o ese sui. Maua foi ia Safata o lea ua finagalo e momoli mai lo latou sui i lau Afioga ma le Vaega Faaupufai. Po ua oo mai le alii faipule fai se lua feutagaiga, a o le a foi se finagalo o le Vaega Faaupufai? Ou te iloa Tapuala e manatunatu pe ua lua pe tolu ta polokalame talu ai. Na ta talanoa i le mea lea, toatele la la aumai. Lea sa e ta talanoa ma ou fai atu ia te oe, toatele ua talanoa mai. Ia lea lava la ua gasolosolo mai. Ioe. Lea ua uma ona oo mai le alii o tai o Liiseu. Ia, sau ma le isi toatasi o le a ou le taua le suafa, ua oo mai foi. Se tasi o sui tutoatasi. O lea ua faasolo mai, ia, o le a tau atu ia. O le tofa ia Mauu. Puepue mai le tiakono toeaina i le Vaa o Fonoti. Ia, o ananafi, ua oo mai ai le afioga ia Tuia e logo aloaia au, ua uma le fono a le latou nuu. Ia, o le taimi la lenei, o le taimi o lo o faagasolo ai talanoaga a le Vaega Faaupufai i itu uma ia. Aua o tai o Liiseu ia ua uma ona talia, ua uma foi ona faamalamalama tu uma o le mea o lea na mafua ai ona agai le finagalo o le Vaega Faaupufai. Ia ona o fuafuaga mo le lumanai, mo le Vaega Faaupufai. Ia, o le taunuu mai la o Mauu ma Tuia, o lea e faatalanoa. Pei ona ou fai atu, o le faitotoa o le oo mai o tagata nei i le Vaega Faaupufai, e i ai la ia Mauu. O le tulaga o le o lo o tauaveina le nofoa o le itumalo i le taimi lenei. Ia, le afioga la ia Fuimaono Fuia. Ia, o lo o faatali le feiloaiga i tulaga o le faamoemoe lea. Ia, ona faasolo mai loa lea i totonu o le Vaega Faaupufai e faatalanoa. E ave foi le avanoa i supporters e faafofoga ai foi latou. Lea foi e te silasila mai lava o le ave lau tuualalo foi i le au lagolago. Ina ia malamalama lo latou finagalo. O le taunuu mai la o Tuia, ua uma foi ona ou fai, ulufale le faitotoa o le afioga ia Tupai John. Ia, ona faasolo mai loa lea o lea e tapena le aso e feiloai ai le Vaega Faaupufai, ona ave lea faamataupu i luga. O i ina e maua ai le faaiuga auiliili mulimuli. Ae ua ou vaai ma ou tilotilo i le finagalo o itumalo, leaga o lea ua agai mai itumalo, aemaise le itumalo o Safata o lea sa agina le latou fono. E le ni upu avevale la upu ia na ta talanoa ai. O lea lava ua ou fai atu e, o lea ua agai mai. Masalo pe toe, pe toe toalua pe toe toatolu isi. Ioe. Ia, o lea lava la e fua i luma fua i tua o le tulaga foi lea, o lea ua omai ma le loto atoatoa. O tagata ia na filifili e avea ma Taitaifono soofaatasi, o tagata na, na latou filifili e le o ma ni tusi tetee a le HRPP ma latou talia le poloketi mo latou itumalo. Lea la e aafia ai ia Tuia, aafia ai ma Mauu, aafia ma Fiti. Fiti. Lea na ave ai latou ma Taitaifono soofaatasi. Ia, a na tou silafia isi la na ave i le avanoa o Taitaifono soofaatasi, ona latou te talia le atinaeina o latou itumalo. Malie. O le oo mai la o Tuia, ua uma ona ou faia i ai. Fai atu, Tuia, e le faigofie le tatou taaviliga na tatou taafifili mai. Mo. Ia, e fai foi o au saunoaga, o saunoaga a lou faletua. Ae tatou mataitu ma talanoa, ia, ma fai le faasoa. O lea foi e lalago le aulagolago o le Vaega Faaupufai. O lea ou te taumafai nei e asu Vaimalu i Puega. Ona o lau tilotilo ma lau vaai faataitai i le agaiga mo le lumanai o le Vaega Faaupufai. Ina ne i manao i le i'a, ia, ae maumau le upega. Ma ua ou tapena foi i mea faapenei, leaga ua foi mai le Vaega Faaupufai i luitau e gata ai luitau. Malie. Sui le Malo, omai toe mau eseese, toe faatu, matou o toatolu i luga ma Tuilaepa ma Fiame po o ai e talitonu i ai le atunuu. O le a le tali lea ua aumai? Malie. O le tali lena lea ou te puipui i ai. O ai na ave i ai le faatuatuaga a Samoa i le taimi lenei? Moi lava. O lea e aumai ia te au ma le Vaega Faaupufai. O i ina e taualuga i lou mafaufau le faaaloalo a Samoa. Malo. A lea foi ou te vaai i le taimi lenei, le mea o lea ua lilifa mai i finagalo o itumalo ia e tolu. Tolu itumalo. Moi lava. Uma itumalo sa i o uma. Na le tofa lea ua tofa i itumalo, o mai e lalago le Malo. Lea la tatou te alu ai i le taimi lenei. Ma e toe toatolu isi. Lea foi lava lea ou te faasolosolo i le tulaga e aua ne i sau se isi i le Vaega Faaupufai lenei ona o ni taaiga. Aua foi ne i sau se isi i le Vaega Faaupufai lenei ona o ni tamaoaiga. Po o ni oa, po o ni mea aua se isi itu. Sau ma le loto atoa, ua iloa sa sese le mea sa fai muamua, a ua tautino e sao le mea lea sa ou finau atu ai. O le a la se finagalo o lau Afioga i le Palemia? Afai nei la e toe toatolu, ia, o i ai sou finagalo e ono taofia le avanoa? Pe tatala pea le avanoa po o ai lava e ua salamo e toe fia foi mai? E le tatala uma. E limiti. A foi ua uma ona faataatia le alafua lea na aumai. Afai na o le toafa latou na tautino, toafa latou na tautino e le usitai o lavelavea o latou e avea ma Taitaifono. Pau la ia o tagata ou te iloa e le inu fao. Tagata la ia e inu ae inu etoeto mo le vaai ina ia manuia o latou itu. Ae pau lava lena. Pau lava lena. E le tulou lava. E le manaomia foi se toatele leaga e tele ai mea e tau vaai. O le fuainumera lea e tuli. Fuainumera e mafai ona faagaoioi ai le Malo i le tulaga e tatau ona fai i ai. Ae pei ona ou fai atu, afai na ou vaai ma le Vaega Faaupufai i le tofa lea, o le tofa na le tosina o latou mafaufau e usitai i o le taofiga la na sau. Lea la i ai le vaega lea ua tatou vaavaai i ai. A lea ua i ai. A silasila nei i le vaega lea ua talia le avea ma Taitaifono Soofaatasi. Ia, ua matuai omai motu lava ia Tupai ma Tuia o laua lea. Faapena foi le maliliega lea ua fai i le vao nonu ma Ve'etauia. Ua uma foi ona ou talanoa ia Laauli, aua o Laauli Soata. Ia, o ia lena le isi sui a tatou lea na taumafai mai a ua poloka e ave le avanoa mo Nonu. Ua uma ona ou fai i ai, you have to trust the plan. Lumanai, e uma fai urban seat e me'i le isi ae tumau lava le nofoa lea tou te taupule outou ma Nonu ma Ve'etauia ma Laauli i le lumanai. A o le nofoa o le urban, faapena ona maua ai le avanoa mo le isi Vaimauga. Manaia. Ia, o le pei o le mea foi lele i te i ua alu alu le, aua matou te manatua foi le Tulafono foi lele a tolo lava le toavalu le mafai ona toe amanaia o feagai. A, i te i ua taunuu i ai faapena le la itu. O le mea lena e oo i ai. E le sese lau tala. A o lea ua amata ona fai upu na, pe toalima e nonofo. E toalima le le amanaia i totonu o le Palemene. Ia. Mo. Te le iloa, te le iloa faavasega Tapuala. Te le iloa. Ua lelei le mea leaga, e leaga le mea lelei. E sao ai le tala a le toeaina Matailiga. E toe aisi i le isi mataga. Ia. Lea lava la ua oo i ai le mea. E fai atu lava, fai atu lava e le i lava ia lea. Ua fai le oo ma le taimi lenei. Fai ia. Ae E le sau. talitonu i upu na, a. Ia, na e tatou te vaai i ai e le gatia ua o upu na lea e manatua pea i le taimi lenei. Malie. Aua lea lava e sau lava. Ioe. E pei se anava foi lea e tau punipuni ai le maasiasi. Ia. Ma le mataga o le mea ua oo i ai. E le fua se tapu, matua faaulumalo. Ioe. A o le mea leaga la Tapuala, e tosina ai mafaufau o tagata ma gagana ai loa a latou lagolago i le mea la e gagana ai. Lea lava e fai mai, a lea ua oo lava i le upu tiapolo. Ia. O a uma upu ia e lafo mai ia te au, a lea e onosai atu lava. Ioe. Ua ou toe manatua i le mea lea ua e saunoa i ai i le Taitai o le Ekalesia Katoliko. Manatua foi lau Afioga, o lau Afioga lea sa faaulufale ai le ifoga a le toeaina. Ia aua o manaia e le o iloa po o le a upu a le toeaina na fai i le lua feiloaiga i lena taeao. E te silafia Tapuala o se tasi lena o taeao e o lea faa tupu mala nei i le taitai o le HRPP ma le HRPP. Taeao lea o le taeao o le faatomuaga o le malaia, tulou lava, o le taeao na ifo ai faifeau mo latou. Mo. Le taeao na tootutuli ai faifeau mo latou. Taeao lea. Malie. Taeao na o atu ai i tai le Ao o le Malo, Sui Ao, toatuli ai le faifeau EFKS i tai, ae sau toeaina ifo i i. Ua silasila ma le ata lea. Ia. Le ata lea na o atu uma i tai le fono Ekalesia Soofaatasi. Sa vavali uma atu i tai le Taitaifono ma latou. Ae sau le toeaina ifo i i luma o le fale o le Malo. Luma o le fale o le Malo. Ioe, Tapuala e le mafai ona galo aso ia. Aso ia o le faatomuaga o lou momoe atu i luga i le telefono o le Kapeneta. A ou vaai atu ua vili mai le tagata ia te au, Laauli, vaai le toeaina na ua alu atu. Vaai le toeaina, fai atu ai le toeaina. Mai le Akiepikopo na ua alu atu e ifo i luma o le fale o le Malo. Tapuala, e le mafai ona galo lea aso. O le aso o le osiga-taulaga a faifeau o le Ekalesia mo Tuilaepa. Ina ia o lona lagona le salamo ma ia talia. Ma ia talia le mea lea ua tupu. Ioe. Ia, o lena aso e le laitiiti lana na matou omai uma i lalo ma Malasi, Sui Palemia, Mulipola, ma au. Na ou tulia mai i lalo le vaega na e omai e aveese le toga ma le toeaina ae faaulufale atu i totonu. Ou vaai atu ua le mafai, ua ufufi lava le toeaina. Ou toe sau lava lea i luga. Ou toe sau lava lea i luga ou te sau i lalo. Ou sau lava aveese le ietoga. Ae ma faafesagai loa ma ou talosaga i ai, malie lau Afioga i le Taitai o le Ekalesia, E leai se mea o le a e ifo ai fua i le mataupu lenei. E leai sau agasala. E ole le upu a le toeaina fai mai, Laauli, a e alofa, faamagalo lou uso ia Tuilaepa. Lona uiga o Tuilaepa na mafua Ioe. E sao la le saunoaga. Ioe. O le faatupu mala le mea lea na fai. Ioe. Taatamala. Ona o lea, o le upu lea a le toeaina fai mai ia te au, na ou sau, ou saofai ma talanoa, faaulufale ma aumai loa i luga i i. Ou faamalulu i ai. Ma ou faamalie i ai, aua le tausalaina fua le Ekalesia ma ia, ona o le sala a lenei tagata. A lea faatoa uma lava na Tootuli le isi faifeau tai. Tootuli Tuiloma foi lea Tamati. Faifeau EFKS. A la ua i tai uma Taitaifono, Taitaifono o Soofaatasi. O le a la le uiga o le mea lena? Saunoaga a Tuilaepa na fai, la tuu atu le 7 aso. Ia, lea na aumai lana Ioe, a tou le faia loa la tou vaai i le mea e oo i ai. Ia outou silasila la Samoa, lea la e oo mai i le taimi lenei, lea la ua tatou vaai ai. O le a le mea lea ua tupu mai? Ua faamaaaina. Ia. A lea tatou te alu lava i le taimi lenei. Uma ona faamaonia le amio le taualoa i le Palemene ma le amio le pulea ma le amio faatuala i le Faamasinoga. Faamaonia mea na e lua, contempt of court and contempt of parliament. La ua uma ma le ala i le pule. E le mafai ona aveesea? Le mafai, e o le tuugamau ma mea na. A o le a le taimi lenei, lea ua faasolo atu le fou malo. Ia. A lea foi ua toe tautatala i le luiga o le Faamasinoga i le faaiuga a Talasa. O fea la le mea lea e fua mai ai tagata nei? O i lea e faatupu vevesi nei i le le mautonu o le atunuu ma aufaigaluega a le Malo. I le mea lea. E lea la ua tatou matau nei. O le a la le tali o le mea lena? O ai lea e faia le mea lea? O ai lea e faia le tulaga o le faavevesi o le atunuu? Malie lava. O latou nei. Lea lava la ua amata ona manaenae ifo le latou vaega faaupufai, ae le o popole i ai. Ioe, la e pei o la e lelei le mea la e i ai, o la e toatele, o la e faatupulaia le Numera. Le numera. O le a la le uiga o le mea lena? Mea lena tau o le faa, o le tau faavalea i le finagalo o le atunuu. A lea ua saunoa, ua taitai Samoa i le tiapolo. Sole, i le suafa manumalo o Iesu e saisai ai. E i nei upu, le migao, le mafaufau, mataga, toe faafoi. Toe faafoi. Ioe, o le tiapolo la ua taitaia le HRPP. Ia. Upu na e tatau ona toe fai i o. A o le a mea la lafo mai fua le Malo? La faamalaia fua e le Malo. La le mea na ala ai na fai fua mai nei upu i le atunuu. O le taitaiga lena la ua i ai latou. Ioe, ae taatia le Malo. Ia. O ia la lafo mai ni upu faamalaia le Malo, o le Malo lea e tapuaia e le atunuu. Ia. O le Malo ua tu, ua uma ona faamanuia le Atua i le Malo. Ua uma ona filifili e Samoa le Malo. A la le tali lea e aumai. Matua ova lava le le migao ma le le mafaufau. A o le a so se finagalo o lau Afioga aua e le Ofisa o le Loia Sili ma le Matagaluega o Leoleo. O lea ua taoto le tagi i tai. E le o se taimi lenei e tatau ona... Ua uma ona ave lau apoapoaiga. O ai e faia le mea lea? O ai e malu ai le faamasinoga pe a faapea o lea? Lau taatia. A o ai foi e malu ai le Malo? Ioe. La ua lafo i lima o le Afioga i le Loia Sili ia ma le Malo ma le tulaga o le Ofisa o Leoleo. Pei e foliga mai o i ai se mea o galo i le Susuga a Tuilaepa i lau Afioga. Atu i aua o le tele lava o taimi lea lava ua amata mai lava faiga palota, o lalau mai lava lau Afioga, lea lava ua taape atu ai ma le HRPP, o lea lava e fai mai le le gasugaasu i lau Afioga i le Palemia. Ia, ou te lavā lava onosai Tapuala pei o upu e fai pea. Malie. O le a upu ma mea uma ia na te lalafo ia te au, e mafai ona ou tauaveina, leaga la ou te iloa le mea la e toatamai ai faapea la. O lona le talia, o lona alu ese ma le nofoa o le Malo, talu ma finauga. Ia. Lea lava la ua leai se isi mea e alofaga ai, o le lalau mai lava o au mea uma nei. A na ou talatalanoa, ua faatusa le taitaiga o le Malo i le tiapolo, e lau mai pea lou lima tago ese. You know, na alu ave au i le faamasinoga foi lea na piso le nonu, 350. Faatonu leoleo e fai uma na moliaga. Ioe, aafia atu ai ma nisi sa i totonu o le Malo. Alu atu ai ma latou sa Loia Sili, alu atu ai ma so Komesina. O le a le mea na i, sosola uma. Ia, le uta ape. Ioe. O le a le iuga o le faamasinoga? Solofua uma le 350 tagi. Moliaga sa moli ai. Lea foi ua toe fai i le faamasinoga. Ia, lea foi ua toe fai. Lea foi la ua toe fai le mea lea na uma atu nei e Fiame ma le vaega o le faigamalo lea na uma nei. O le a le tali lea ua aumai e le Atua Tapuala? O le tali o le manumalo. Ma ia ou maua pea le onosai ma le faapalepale. Ou te lava la tali mea na, leaga o mea na e, afai e fia faasaga mai, lea la faasaga atu. Tatou fai la i tau o mafaufauga. E ui ina latou faaaogaina le malosi o leoleo, malosi o le Loia Sili, e fai ai nei mea uma. Sili atu le malosi o le Atua na tali i le tulai o e puipui lou ola mai faamasinoga leaga faufau uma na fai. Ioe. Ae leai lava se i manatu ifo i le galuega na fau mo le HRPP ma le Malo ma le taumafaiga uma o mea o fai nei. E mamafa ana upu. O lana gagana, faasino mai i ai mea uma la ua gagana mai isi tagata. Ioe, ae pei o lau upu foi lea na ou fai i le ma finauga foi i totonu o le Palemene. Silafia e le Atua lou puipui mo ia. Taimi uma. E sau Tuilaepa e le i i ai le faavaega o le HRPP. O matou matua sa i le amataga. Tapena mea uma. I le i savali ni suegatupe i le kau faapauga o le Malo sa i ai, ae omai i totonu. Ever! It wasn't there. E oo i le aualii uma la e pisa mai i totonu o le taimi lenei, e leai ma se isi sa i totonu i o. A lea ua o atu nei ua aeae ma sapi. Ia, a o upu ma tala oka. Mea foi la lea e ala ai ona malepe aua e le... O le mafuaaga lena Tapuala, a foi e tatala na fai i le amataga. Na o e na faua le vaa. Latou te malamalama i le fauina o le vaa lea. O i ina lea e i ai maea na sai ai le maopoopoga. Ma mea uma na fai ai le faavae mautu. Ioe, na ala ona tulai Tuilaepa i le 26 tausaga o le lagolago. Au ma lou itumalo ou matua mai na lalago i ai, na umi ai lona taimi. Ioe, o le puipuiga o lona soifua. Tapuala, e le momoe i le ao ma le po. Vaai, tilotilo. Ioe, e le momoe. Puipuiga security, life. A foi nai ma te talanoa i le tele o taimi. Ioe, e oo foi i le isi taimi ua pei ua ula i si ou uso o Rambo. E le iloa e le atunuu le puipuiga sa fai. Ia, lea foi na tuuai i le maliu. Ioe, e le iloa. E le iloa Tapuala o le upu sao, ana matou le leoleo i le taimi lena, ua leva ona tanumai, ua uma ona falelauasi. Upu sao lena. O le oo foi i le mea na tupu, tulou lava Samoa se i fai pea lau tala i le mea lea. Leaga o mea na na amata ai loa ona faatupu mala le HRPP ina ua mavae Tofilau, ae tulai mai Tuilaepa e tauave le faigamalo. O le a le mea na tupu muamua? Na muamua tuga le mea na tupu i le HRPP. O le a? Tagata valeina e le isi Minisita, le isi Minisita. Ona o le a? O lana taitaiga. O lana taitaiga, taitaiga la lea lea ua oo mai i le taimi lenei, lea ua vaai atu e le o maua se filemu o Samoa. Maua. Aisea? Le ituaiga taitaiga la lea faapea lea e sau i le taimi lenei. Taitaiga faasiuaupule, taitaiga faamalosi, taitaiga i mea uma. Ioe. O le a le mea na tupu? Tagata valeina, tulou lava le toe tauga o Luagalau. Ae te silafia le faafofoga a Samoa Tapuala, o le pulu la na lavea ai Luagalau, o le pulu lena o le pulu a Tuilaepa. A ua sefe ai Luagalau. Ioe. Lea ua aafia ai fua le isi tagata i le mea lea. Ioe. Talu talu la le mea la lea. Faasiuaupule, pule faamalosi, pule toatasi. E maua mai. Lea la ua amo fua e Luagalau le mataupu. Ma lea lava e fai mai lava. Ae le se i manatunatu. E te silafia lau galuega e fai Tapuala, o tagata e omai e mananao e faatupu faalavelave. La e faafofoga le Atua i lau tala. Ou te apoapoai pea i nei tagata, aua. Aua tou te faia ni uiga faapena. Taatia le mataupu i lima o leoleo ma le tulaga lea e faia le taimi. Aafia foi le Tulafono. Lea na te iloa, tele taimi ma te omai ma warn. Faaeteete. Faaeteete. E le ata lea na ta tuua foi i luga i le isi ta aso le alatuga o le ride and drive i tai. Lea foi na pisa ai le mea i le tutu o Polataivao o Salemo i tua. Aua ne i galo. Lea e fai, o lea e inu lava le oona o upu ia e fai mai ia te au. Lea ou te onoonosa'i lava. Ae ala ona ou tulai i le taimi nei, ou te le talia le le migao ia Samoa. Ia, ona o le tofi. A lea ua fai mai ua taitai e le tiapolo Samoa. Ua e silasila i ai. Ua avea lona naunau i lona faiaina mataga i finauga faapolokiki. E la ua lafo mai nei upu ia i le atunuu. Oka, Tapuala e iu afea. E fiu le isi vaega e toe fai mai ia te au, aua ou te tali, faafefea ona le talia? O e faasaoa le mea lea. O ta tupu leaga nei na te faafaileleina, ua gagana mai ai ma nisi, a la ua e vaai i fafo. Limataitaiina isi tagata faasalalau, a lea ua follow mai lava. O ai la e faasaoa le mea lea? E lea lava e apoapoai. Ma la e faafogafoga mai tagata nei ou te talanoa atu ai. Lea lava e ave le upu filemu ma le upu tautino. Tatou te le toe fia oo i taimi na. Taeao na o taeao mataga ma taeao pogisa, o le a? Toe fai e le isi Minisita, e le isi Minisita le mea. Ia, a le fai lava. E oo mai le aso. Lea ua uma ona faasaga mai i isi mea, a la ua toe faasaga i le faamasinoga. Ae vaai le sausau a Lealailepule lea e alu i le taimi lenei. Ua pei o le tagata faamasino ma le soona faiga o le faamasinoga. Ua pei o le tagata sa faamasino muamua ma le soona faia o le tamaitai faamasino ia Talasi. A ua le se i mafaufau ifo lava. Ia ui o lea, ua ou manatu e tatau pea ona malamalama le atunuu ina ia aua ne i fetosoaina, aua ne i fetosoaina finagalo i le mea sese la e toso, ua o sese lava faapea le tautinoga ina ia tupu pea le faaoloataua ma le maua ai se fealofani o Samoa. A o le mea malie ma le ata manino i le maimoa mai a le atunuu, pei o le tele o lona taumafai e taupepeloina lau Afioga ma tauleagaina lau Afioga, o le tupu ai lea o le alofa o le atunuu ma lalago mai i lau Afioga. Ae ou te iloa ana ia agai lelei le Malo, a ia e tumau sui e le o ese. Tapuala, e fai e le Atua mea uma i tagata loto maaa. Ia. Ioe, e le avea e le Atua se mea lelei i se tagata o lona uiga sao lea. Afai na ave le filifiliga a tatou ia Tuilaepa i le 26 tausaga, o lea faatoa tatou iloa tonu ai le tagata e suafa ia Tuilaepa. Ina ua fai. This is the real him. O le a le mea lea e fai i le taimi lenei? O au lea ua ou taitai le Malo. O a foliga o le lumanai e vaai mai ai Samoa i se tagata e tu ma lalau se ua avea ma taitai? O le upu tapuala e mulimuli mai tua, o ai e toe fia Palemia o le Malo pe a faapea o faiga ia? Aua o lea ua tatala nei le avanoa. Na ona e Palemia lava faasasaga uma atu fuluau ia oe. Na ona e Palemia lava o mea leaga uma e tau oe. Aisea? Ua matala, tulou lava, ua matala le fofoga o Tuilaepa. O le sa Palemia. E faigofie o le sa taitaia le atunuu. I can say anything bad to any leader o le lumanai o Samoa. A la lea ua tatou alu nei, ua outou vaai i upu ma tala ia e lafo mai ia te au. Mai fea? Mai le fofoga o Tuilaepa. Ae leai se mea leoleo. Ioe, ae ua oo i faifeau, ua oo foi isi faifeau lea na saunoa e malaia le Malo e faatuatua ma tau le suafa o le Alii. Ua e vaai i le loloto o le mea ua oo i ai le taufaaleaga. E faigata. A o le a le tali a le Atua? Na o le fua o le manumalo lea. Ae ala ona ou le motu lau tautala i le mea lea Tapuala, leaga e tatau lava ona fai le upu. Ioe, fai le upu. O au ia ma lou talitonuga, tulou lava, a tatou o e faasasao mea faaletonu, upu le upu. Leaga o i ina e tali ai ma taofiofi ai le mea leaga lea e fai i le taimi lenei. Ina ia tulai mai le lumanai. O lau upu lea, oka, filifili au e avea ma taitai o le Malo i le lumanai. A o le a le mea lea e fai? I le tagata e 26 tausaga o Palemia. O le a le faataitaiga o le isi tagata, tulou lava, uma lou taimi, ae tulai le isi tagata, o le a lau galuega e fai mo le tagata lea? What do you want me to say i le isi Palemia o Samoa mo le lumanai? O ke faasaga foi la faapea i ai. Lau le goi, gau le kalepepelo, lau le tiapolo. Ae te manatua lau Afioga, e na o le tiapolo na te faia le mea lena o le faamanatu o le tuanai o le tagata. Ma lalau le leaga o le tagata. E le tupu fua. Afai sa auauna mo le 26 tausaga i le loto mama ma le loto faamaoni, e fua mai i ina le galuega sa fai. A lea ua tatou vaai nei, e ese lava la galuega sa faufau. Lea ua fua mai, a foi pei ona ta talanoa. Sui Palemia si toeaina o Misa Foni, e le i taunuu. Sui Palemia Fonotoe, e le i au. Sui Palemia Fiame, e le i au. A la lea ua tatou vaai i le fua. Manao faapito, manao na o ia. E le manao e sili se isi, e faamaualuga, ua na o ia lava. Ia lea ua tulai mai. Malo, faafetai. Afai foi e siita lou finagalo, ia o le a ea se tala afai aua e tau ma se toa i lau Afioga. Ae malo foi le toatai. Le iloa lava o le faaea lea a le Atua i lau Afioga o lou faamagalo i ai ma... A o lea foi e vina mai avatu le suesuega lea na toe fai e le Afioga i le Minisita ia Pauga. Fai mai avatu, a o lea ua maua, ua lea ua tuu i lima o le E ave i fea? Fea mea ave i ai? Ai manao avatu e faailoa. E leai sana feau i lena mea. Pule le Malo ma le taimi e faailoa ai ma le mea la ua tuu i lima o le Tulafono. Sauni lelei mai. Sauni lelei mai po o ai e lavelavea o latou sa i ai i i. Ai lopo se mea pena o la. Ona o le ta taimi faatulagaina, lau Afioga i le Palemia, ia, ua aga le atunuu i le aso toe tu le aso a taeao. Ia, ou te iloa foi o lea e tapena lau Afioga i ai foi nisi o falelauasiga ma i latou ua amia e le Atua, e le gata i le tatou Malo faapea foi le la Malo. Manaia e taualuga i ai le ta faasoa i lenei afiafi. Faafetai. Masalo o le ta polokalame lenei e faaiu ai ta talanoaga i nei mea o vesiga. Manaia. Ona o le taua tele o le taimi i mea ia tutupu. Ae ua ou manatu se i ta oo lava i ooooga se i toe fofola tasi lava le fala i mea ia. O nisi ta faatalatalanoaga uma, ta talanoa loa i mea ua fuafua mo le manuia o le atunuu. Manaia. Ae faataatia faapea mea ia. Pau lava le mea na ou manao i ai, o le upu lea na lafo o le tiapolo. Ia na o lau Salamo numera 1 tapuala ou te faitau pea, Salamo 35. O lau tatalo foi lena i lenei taimi atoa i le Atua. Le Atua e, ia e tulai atu, e laveai au ia i latou o lo o e tuliloa mai ia te au. E faauma lou ola. E isi taimi na e faitau laia. E foi kaka nga tuliloa oe se tapu. E ngake le mau. Ae o le faamoemoe ia Tapuala. A tou talanoa leaga e tele mataupu sa fia talanoa nei foi i le uiga lakapi ua tumu ia nei. 17 Iuni, ua uma ona omai i inei e tau faafilemu le mataupu. Fai atu, lelei, o tapena mai ni toe mai laia. Ae se i ta talanoa i le vaiaso fou. Manaia. Ia, o le faamoemoe o lenei vaiaso, ia, e auai atu i Salafai i le tulaga o le fale lauasiga o le faletua o le Afioga i le Minisita o Taaloga ma Atinae o Fiafiaga o Tagata, Afioga i le Tiakono Toeaina ia Seua Mulifasi, e fale lauasi i le Aso Gafua. Lea la i tulaga faavaega faaupufai, ia, ua manatu ai e o matou tealeaga faatasi ma le uso, Minisita. Lea la e masiu mai le malaga a le Vaega Faaupufai mo le Aso Sa i le afiafi. Ia e o ai e taupule le faatulagaga o le faamoemoe lea. Avea ai foi lenei avanoa e momoli atu ai le faamaisega i le Afioga i le Minisita, Afioga ia Honourable Seua Mulifasi, le aiga, Paolo Magafa, ia aemaise foi le itumalo. Ua o le tina lea o le itumalo. Oi lava. Ioe. A o le Matagaluega i le Ekalesia. Ioe. Tagata foi ua leva ona tautua i tulaga tau faiaoga o le Matagaluega o Aoga. Ia, ma ua sisi lana fua o le manumalo, 20 tausaga o le lua nofoaiga o si ana nofoaiga ma le Afioga i le Minisita. Matou te auai faatasi atu la. Ou te foi mai Savaii i le Aso Gafua, ae ou alu ese le Aso Lua e ave le faaaloalo a le tatou Malo i le maliu o le Afioga i le Tootoo ia Lolo Moliga. Talasi oe. Lea foi sa avea ma Peresetene o le o le a foi a Senate, ia aemaise le tulaga o le faamoemoe i le sa avea ma Kovana le aso Lua. Toe taliu mai lea ma tapena atu ai i Sisigafua. Avatu foi le faamaisega i le faigamalo, aemaise foi le aiga, le itumalo, aua le faamoemoe o lena mataupu. Ae atonu e tele lava nisi o ta mataupu taua Tapuala i le tatou atinae o le miliona tala. Tele foi nisi o mataupu taua tatou te agai i le tapenaga o tatou Tala o le Tupe lea o le a faasolo mo lea Tala o le Tupe sosoo mai, tulaga o le tapenaga o le tatou Tutoatasi, 100% mea uma. Viia le Alii. Ua toe masina ma nai vaiaso au taatia polokalame, tatou malo faaaloalogia, taaloga, pesepesega, tauvaga faaili, tuga fautasi, taaloga eseese, 20+ taaloga eseese, mea uma, uma ona faataatia. Ia, pau lava le mea o le tatou faasolo, le aso o le amanaia o tautua, le aso foi o le amanaia o e na tauina le taua o le tatou Tutoatasi ma mea uma. Viia le Atua, ma lea ua taatia i le agatonu. Ui o lea, momoli atu le agaga faafetai tele Samoa i lenei foi itula o le afiafi. Faafetai le maimoa mai, faafetai foi le silasila mai, taumafai pea le tatou faigamalo ia e faaauau le galuega na valaaulia ai matou. Le agaga lava ia, ia o le taulogologo, taumusumusu, taufagufagu, faamanatu. Tatou faiva alofilima tatou te galulue faatasi ai. E le gata i totonu o Ekalesia ia ma le galuega a le Atua, ia totonu o nuu ma itumalo, aemaise le tatou Malo. Momoli atu le faamalo ma le faafetai i faiva alofilima ma le tautua atunuu. O lo o logo pea i le agatonu mea uma, viia le Atua. Faafetai i le Atua i mea uma ua na foai ma taupule mo Samoa. Ma o Samoa o le atunuu faamanuiaina i lona alofa ma lona agalelei. Tatou vaai i fua e ui ina tele luitau, tele faafitauli, a o Samoa o le atunuu faamanuiaina e le Atua mo mea uma. Ia, tatou tatalo ia, papa aveloa lona alofa ma lona agalelei, taupule ai le puipuiga mo tatou uma mo le lumanai. Ia, manuia foi lau Easter i Tapu. Ai lau afioga. A fea se mea o le a e alu e inu lau champagne. Ta te feiloai i Savaii. Manuia tele lenei afiafi Samoa, faamanuia atu le tatou Eseta. Manuia le tapuai mai Samoa uma i atunuu mamao. Faafetai le tatalo mai, faafetai le tapuai mai. Tatou feiloai foi i le isi tatou polokalame i le vaiaso fou. Soifua ma ia manuia. Malo, malo malele i lau Afioga. E faamauina foi le agaga faafetai i lou finagalo malamalama ma le tofa ua tatala. O lea lava ua faasau i, ia, i malae aua le faafofoga mai a si o tatou atunuu. Ia, o le tatalo lava lea, ia maua lou soifua laulelei, ia, aemaise foi ia foe mai lagi lau tofa, ia, aua le taitaiga o si o tatou atunuu. Le atunuu e ua tulima tutula le tuamafi i le malae sa saili mafua, ia, ua lava lau faafofoga tapuai mai, e lava le taofi, ia, ua faamalieina lau maimoa mai, aemaise ia o nisi o mataupu na fesiligia e lou finagalo. Le tautua a le Televisa a le Malo, faapea foi le upega tafailagi, faamauina ai le agaga faafetai i le tapuaiga i lenei afiafi. Toe tatou feiloai i le vaiaso fou, momoli ai le soifua o lana Afioga i le Alii Palemia, ia ma so matou ola, aemaise le soifua manuia o si o tatou atunuu, i luga lava o le upega tafailagi ma le Televisa a le Malo. Ae mo le taimi nei, manuia le faasausauga, manuia le toe tu i le aso a taeao. Tofa i soifua. Soifua ia, ma ia manuia le tatou atunuu. Manuia le afiafi.